Кыркуьек айынынъ 26-сында атаклы бизим аксакалымыз, айтувлы аьлим, тарих илмилердинъ докторы Рамазан Керейтов 80 ясына толаяк эди. Ол бизим халктынъ оьктеми, ак ниети, аьр дайым да коьркеми эм уьлгиси болып калган. Оькинишке, 2019-ншы йылда ол арамыздан тайды. Ама Хусиннинъ улы Рамазаннынъ ярык келбети бизим халктынъ эсинде аьр дайым да яшайды эм яшаяк. Эм тек Ресейде яшайтаган ногайлардынъ эсинде тувыл. Туьркияде, Гагаузияда, Кырымда, Германияда, Австрияда, Норвегияда, Голландияда да онынъ атын эм эстелигин сыйлайдылар. Бас маьнеси, аьлбетте, буьгуьнги йыйылмадынъ бек аьруьв зат болган мынав. Бизим библиотекага йыйылып, бизим халктынъ акында литературасын айтканы, ол да уьйкен маьне. Неге десе, бизде ол уьйкен сорав, сорав дейтаган маьнеси, мине, буьгуьн айтылды, айтылып озылды. Бизде язувшылар йок болып бараятырлар. Яс язувшылар болмага кереклер. Олар болса, бизде литература оьсеек, бараяк. Мен де колымнан келгенше со неде, Молдавияда болган ногай авылда акында айттым, мине, онда кайтип китап шыгарганы, аударма 450 йыл деп. Сонынъ акында хабарын айттым. Баскалар да юрегинде келип, аьр бириси оьзининъ ян авырыйтаганын коьрсеттилер. Солар солай да сав болсынлар. Бизим Рима Утемисова да янъы йырларын коьрсетти, ол да бек аьруьв затлар. Неге десе, халк оьседи, халктынъ культурасы оьседи. Сол затка библиотека уьйкен куллык этеди, сол уьшин куллыкшылары сав болсынлар. Мине, Рамазан Хусейнович, мине, буьгуьн айттылар, ногай театр ашылды. Сен бизде, мине, ногай драматургиядынъ баслангыш адымларын эткен аьдем, сол драматургияды йогары, бийикке коьтерген аьдем. Мине, буьгуьнги заманда сол драматургияды тагы да яшавга эндирер уьшин не зат этпеге керекти? Яс аьдемлер, мине, бизим театрга янъы пьесалар язар уьшин. Янъы театрымыз, аьлбетте, аяк басып баслады энди, ол тебен баскан суьемен мен. Неге, бизде аьлиги заманда энди профессионал артистлер йок, олар болсынлар, олар болып бизим тилимизди байытпага, тилимизди сакламага демев этееклер. Эм, аьлбетте, мен оны оьзине де айтаякпан, бизим сол биринши абат этетаганларга ийгиликке болсын, солар йоллары ашык болсынлар. Бизге колымыздан келгенше язаякпыз, халкымызды коьрсетеек уьшин. Театрымыз бар, халкымыз бар. Олар культурамызды уьйкен, уьйкен ушкын, ол ушкын да тувыл. Неси, оьзеги. Соннан соьз оьзекти тагы да байытпага шалыспага керекпиз баьримиз де. Мен оьзим Рамазан агам ман бир неше кере Туьркияде, онда ногайлардынъ бирлик дернегининъ шакырувы ман туьрли конференцияларда, сабантойларда болганман. 2011 йыл биз онда камера ман шегип, коьрсетуьвлер аьзирлеек мырат пан барган эдик. Илми йыйылувда да, Мандыра авылынынъ тоьгерегинде озгарылган сабантойда да Рамазан Керейтов энъ де сыйлы конаклардынъ бириси болып турды. Спорттан бетте аьруьв затлар эттилер, аркан тартыслар болды. Эндиги Россиядан келген нелер мен, аьдемлер мен, Германиядыкы ман нелер, Турция, Турция ман кимдики, Голландиядан. Суьйтип аркан тартыслар да болды, онынъ арасыннан тагы баска затлар болды. Шувалга минип, кийип, оны ман шабыстылар. Онынъ арасында кыскаяклылар айттылар: «Йок, биз, токтанъыз, бурынгы йырларды йырлаймыз, шынълаймыз», — деди. Шынълап деп, кане, бизде частушка деп айтаяк эдилер. Соны бурынгы нелер мен, тастарлар кийип-кийип, кыскаяклылар кайтип йырладылар бурынгы йырларды. Мен ога да суьйиндим, коьнъилим коьтерилди, кайда экенин ногайлыгын. Сондай нелерди коьрип келип, кешке дейим кутылып келдик. Таза ерде, сонъында карадым тагы да, бир ерде бир зат калган болса экен, бир кагыттынъ оьзи. Коьтерип тазалап алып кеткенлер оьзлери. Туратаган ерлер де бек аьруьв. Сонъ, аьлбетте, сол исликти салдылар, аьруьв ислей аькелип, билмеймен, мал сойганмыз дедилер оьзлери. Аьр бирисин этип, бирев бир зат шабыскан йоклар, эткен йоклар, аьруьв болып, тыныш эттилер. Сонъында Фатих сав бол айтты савлайына да. Мине, тагы да бир кыркуьек айы озып бараятыр. 19-ншы йылдынъ сосындай заманында Рамазан Керейтов Канглы авылында болган уьйкен байрамда катнаскан эди. Мине, сосындай ашык шырайлы, кылгындай ак шашлары ман, йылы куьлемсиреви мен, ярык сепкен коьзлери мен аксакалымыз, агамыз Рамазан Керейтов бизим эсимизде калаяк. Аьр бир ногайдынъ юрегинде ол оьзининъ оьлимсиз ызын калдырган. Коьплеген коьрсетуьвлеримизде биз онынъ илми аьрекетшилиги, язувшылык асабасы акында хабарлаганмыз, коьрсеткенмиз. Буьгуьн болса, онынъ 80 йыллык мерекесининъ алдында онынъ ювыкларынынъ, досларынынъ эскеруьвлерин бермеге суьемиз. Мурат Жазов, Рамазаннынъ бажасы, коьп он йыллыклар бойынша оны ман ювык айкаскан, катнаскан, алал досы эм кардашы болган. Бизим уьйге келсе, балалардан сорап баслайды, бир соравлар береди ногайша. Анар анълаган анълайды, анъламаган анъламайды. Сол заманда урысатаган эди. Неси мен, меним хозяйкам ман, мага да: «Ва, сол сиз уьйретинъиз да, сиз уьйретпесенъиз, бизим тилимиз йойылып бараятыр», — деп. Сондай бир аьлемет аьдем. Оьзимиз де Рамазан келсек, балаларга айтатаган эдик: «Кала, аьруьв этип Рамазанга не берсе, сорав берсе, явапты ойланып беринъиз», — деп. Сондай аьлемет аьдем эди. Кайдан билейим, калган ерлерде, кай ерге барсак та, Рамазанды хош коьрип аьдемлер. Сондай низамлы аьдем, бек тербияланган аьдем. Онынъ уьйкен бебелери, оьзи уьйкен аьдем, бебелери бар, бебелери де бек оны тынълайтаган эдилер, суьетаган эдилер. Сондай халкы да, Алакай авылына, Акчабазар авылына, кай ерге келсе де, ногай авылларда бек хош коьретаган. Кайдан билейим, аьдемлерге аьруьв соьзин айтатаган аьдем эди. Бир каты соьз айтып эситкен йокпан бир де. Мине, бирге Туьркияге барганмыз 2008-нши йылда. О заманда Рамазан сенинъ касынъда, экевинъиз. Мине, кайтип оны, онда ногайлар да йолыгатаган эдилер, йылы йолыгатаган эдилер. Эсинъде ме? Эсимде, онда барган заманда да коьп ногайлар, сонда ногайларга сондай нелер береди, соравлар. «Сиздинъ кайым аьдетинъиз кай?» — дейди. «Сиз ногайша кимнен уьйренгенсиз, ким уьйреткен сизди?» — деп. Энди солардынъ бир эки-уьш эсинъизде болса, сиз де болгансыз, эсинъизде болса, бир таза соьйлейтаган бирев бар эди ногайша, врач болып. Сонадан сорайды: «Ва, сен кай ерде оьскенсинъ?» Сосы: «Сен бизде, мине, Кобан ногайындай болып соьйлейсинъ», — деп. «Кай ерде оьскенсинъ?» «Йок, мине, мунда оьскенмен». «Аьше ногайша ким уьйреткен?» — «Абайым, атайым уьйреткен», — дейди. И бизге, ну, бетленгиси бар, айтады Рамазан. Мынавынъ карата, сен коьресиз бе, мына тыс кыралда тиллерин кайтарып билетаган абай, атайы. А сиз яртысын орысша, яртысын ногайша. Суьйтип биз бен, бизди бираз нететаган эди. Соьзимизди, а сен де, аьше, караш, сенинъ балаларынъ яртысы ногайша, яртысы орысша. Оннан сонъ айтатаган эди: «Мен билмеймен, ким айтканын, Союн Капаев па или Иса Капаев па», — деп, Рамазан. Алдынгы заманда бир сырласаяк болсанъ аьелде, балалар эситпесин деп, орысша соьйлейтаган эдик. Энди мине соьйлеп балаларга бир затты анълатпаяк болсанъ, ногайша соьйлейсинъ, соннан келгенмиз деп, суьйтип айтатаган эди. Мага етпейтаганы, онынъ келген куьнлери бизге уьйге кирсе, эрте киргенлей айтады: «Кала, бизим асымызды салшы», — деп, хозяйкага. «Асымызды, кала, салшы», — салады. Энди баслайды уьйретип. «Сиз билесиз бе, ана меним книгамды окыгансынъ, окыгансынъ. Кайдай аслар, кайдай сувлар, кайдай савытлар. Кала, сосы сизде ногай касык кай, ногай касыгынъ кай ерде?» — деп сорайтаган эди. Аьше, «Ногай майынъ кай ерде?» — деп. Ну, сондай затлар, соьзлерди басласа, ну, бизим сол отырган еримизде уьйкен лакурдак урып, кайдан бир-биримизди козып, суьйтип келгени сол эсимизде турады аьр заманда да. А бизим ана жиенлеримиз Рамазан келсе, 1 минут, 2 минут турады да кетедилер. Неге десенъ, сондай соравлар береди. Сондай, сол затлар коьп эсимизде турады. Етиспейди Рамазаннынъ куьлегени, Рамазаннынъ, кайдан билейим, адамларга суьйтип аьруьв соьйлегенлери, затлары коьзинънинъ алдында турады. Сондай аьруьв адам эди. Яс заманнан алып Рамазан Керейтов оьзининъ авылдасларына уьйкен коьрим болган. Оьзининъ тувган Эркин-Халк авылында яс студент болып практикага келген заманда окувшылардынъ эслеринде бек ярык, ярасыклы эм акыллы аьдем болып калган. Рамазан Хусейнович бизге первый сол барып, Турцияга барып, сонда биз эситетаган эдик, аьше, слухами, сол ногайлар бар Туьркте де, не деп, сол барып, соларды коьрип, соларды келип, анда да бизде бир кесек ногайымыз бар. Мынадай-мынадай орынларда куллык этедилер, йойытылганы йоклар, динди де сыйлайды, ата-анасын да, кардашлыгын да сыйлайды деп, сол бизге соны нетти. Оннан баска кыралларга. Ол мен биринши кере эситкенмен, сол ногайлар Венгрияда да бар экен, Румынияда бар экен. Сол затларды коьтерсин деп, куры мен тувылман, бизим, меним поколение, меним тенълерим, сол именно Рамазан Хусейновичтен эситкенбиз, сол не экен. И ногайды Россияда айттырган Рамазан Хусейнович. Оны нетпеге керек. Мен, мага даже бир кесектен сонъ, уже эсимди жыйганнан сонъ, ойланатаганым, нанаецтерди биледилер. Аьше, ногай ким экенин билмейтаган эди. Биле болса да, билменсийтаган эди. Солай коьтерсин, коьзин ашкан Рамазан Хусейнович. Рамазан Хусейнович бек алал адам эди, бек интеллигентный. Мына Сол биринши кере бизге практикант болып келген заманда, ну, ярасык яс, бойы да бар, акылы да бар. Катнаспага да бек аьруьв, таза аьдем эди. Юреги де таза, йолы да таза, сондай интересный аьдем эди бек. Оны актан коьп зат айтпага болаяк. Мен бас деп сол книга, «Ногай» деп книгады, сол Рамазан Гусейновичтинъ кол басканман, книгады окыганман, ногайлардынъ актан, сол мине именно «Ногай» деп не деп ше. И ногайдынъ историясын сол, айтаман да, Рамазан ман эткенмен. А былай деп ойланып, карап айтсанъ ше, бизде коьп нелер бар, йигит яслар бар. Коьп аьдемлер нетеди, ногайдынъ актан коьп хабарды биледи. Бизден де бек биледи, бизим конъсыларымыз да бек коьп биледи ногайдынъ актан. Ну, почему-то, именно айтаман да, почему-то вот именно Рамазан Гусейнович сол ногайлардынъ историясы ман сол алысты, сол бизге, коьтеримизге де коьп зат коьрсетти сол ногайлардынъ актан. Оннан сонъ, мине, янъылардан биринши не болды да, конференция болды. Сол конференция, научно-практический конференцияда отырган заманда сонда айттылар. Трепалов айтады, мен, дейди, татарлар ман алысатаным, дейди, татарлардынъ историясы ман. Сонда карай, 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 карайман да, оказывается, ногайлар оннан да бек уьйкен экен историялар деп, вот сондай айтаман да, сондай уьйкен халк та болганмыз биз. Буьгуьнги куьнде, конечно, бираз мытылган да болармыз, бираз неткен болармыз. Но Рамазан, Аллах Таала еннет берсин. Биздинъ коьп, солай ногайлардынъ да коьзин ашкан, сол ногайдынъ историясына да, ногайдынъ халкка, ногай халкка да, кайдай йигитлердинъ балалары экенбиз, кайдай йигитлердинъ тувганы экенбиз, биз мине сол Рамазан Гусейновичтен билгенбиз. Оьзи де уьйкен эм сыйлы аьелде тувып, ян косагын да сондай абырайлы аьелден алган. Рамазаннынъ бийкеси Келдиханнынъ энъ кишкей синълиси Назуля Мамашевна онынъ акында уьйкен йылувлык пан эскереди. Мине, сен Рамазанды балалыктан таныйсынъ. Онынъ колында, онынъ янында оьскенсинъ деп айтпага болаяк. Мине, кайдай аьдем болып ол сенинъ эсинъде калган, аьелде, балалары ман, ювыклары ман кайтип оьзин юргистетаган эди? Рамазан бизим аьелге 1969-ншы йылда келген. Мен о заманда Адыге-Кабель орта мектебинде 7-нши классты тавысып, 8-нши класска коьшкенмен. О да уьйкен аьелден келген эди. О да уьйкен аьелден келген эди. Бизге олар ети яс эдилер аьеллеринде. Аьруьв сыйлы атасы бар эди, Хусин, абасы бар эди, сыйлы Тавжан, олар аьеллеринде етев эди, Рамазан уьйкенлери эди олардынъ. Биз де уьйкен аьелде оьскенмиз, бизде сегиз аьдем эдик, мен кенже апайым, эки кардашым уьйленген эди, келиншеклеримиз ногай эди, эки аптем де киевге кеткен эди, биреви шеркеш, биреви абаза эди. Биринши ногай болып бизим аьелге Рамазан келген, киев болып. Бек хош коьрдик, коьтере атам да, анам да, савлайымыз да оны бек хош коьрдик. Оьзи кайдай аьруьв шырайлы, таза шырайлы, акыллы, намыслы, аьруьв яс болып келген эди бизге. Коьтеремиз де оны бек суьетаган эдик. Сыйы бек уьйкен эди бизим уьйимизде. Оннан сонъ Рамазан окымага кетти Московский государственный университет имени Ломоносовага, аспирантурага. Меним аптем Алак авылында, кишкенекей Энвер тувган эди о заманда. Коьтере аьелин бек суьетаган эди, келип-кетип туратаган эди Москвадан. Рамазан бизге де коьп ярдам этти, бизге коьп акыл уьйрететаган эди, коьп аьруьв затлар айтатаган эди, деп болмага керек, аны этип болмага. Оьзимиз кенъесетаган эдик аьр заманда да. Мен оьзим коьтере Рамазан ман кенъесип туратаган эдим. Рамазан, мен школды тавыскан заманда: «Москвада окымага керексинъ, сен школда аьруьв окыгансынъ, сен аьруьв образование алмага керексинъ Москвада», — деп. Мен соны ман бардым Москвага окымага. 1974-нши йылда ол кандидатский диссертациясын толтырганда, мен онынъ несинде болганман, защитасында. Кайдай уьйкен аьлимлер онда, онынъ етекшиси Федоров Яков Александрович эди. Кайдай йылы соьзлер айтты сонда. Кайдай уьйкен аьлимлер, Басилашвили, со эсимде калган, со экеви, Басилашвили, бек аьруьв йылы соьзлер айттылар Рамазаннынъ акыннан. Мына яс бек акыллы яс, ол бек шалысады коьп язбага, коьп билмеге, халкын бек суьеди, халкынынъ акыннан коьп билгиси келеди. Мунавдынъ алдыда коьп-коьп аьруьв затлар этейик халкына деп, суьйтип соьйлегенлери меним буьгуьнги куьнге шейин де эсимде турады. Сонъ мен окувымды кутылып, мине, аьр заманда да куры Рамазан ман кенъесип туратаган эдим. Кайдай зат этеек болсам да, Рамазан ман кенъесип туратаган эдим. Даже киевге бараяк заманда да Рамазанга айтып, мунадай яска бараяк боламан деп, Рамазан мага аьруьв яска бараяксынъ деп, мен суьйтип яшавымда аьр заманда да куры Рамазан ман кенъесип турганман. Аьелин оьзинъиз билесиз кайдай экенин. Аьруьв уллары бар, аьруьв кызы бар, аьруьв жиенлери бар, коьтере зат та аьруьв. Мен бек суьемен, суьйгенмен, суьемен, сыйлайман Рамазанды аьр заманда да. Ресейдинъ Язувшылар союзынынъ агзасы Зоя Керейтова Рамазаннынъ келини. Оьзининъ косагы Алиди йойганнан сонъ, энъ биринши дирек болып ога кайын агасы Рамазан калган. Рамазан аьелине келин болып келгенсинъ. Сав яшавынъ онынъ касында, онынъ коьз алдында оьткен. Мине, кайдай болып, кайдай аьдем болып ол сенинъ эсинъде калган? Мине, Рамазан деп айтсалар, энъ бастап не зат эсинъе туьседи? Онынъ акында айтпага мага эм авыр, дуныядан кешкеннен сонъ. Эм де айтпага бек коьп затлар бар. Ол аьелге мен 1975-нши йылда кирдим. Уьйкен аьел эди. Аьелдинъ энъ уьйкени ол эди. Аьдетти бек ыслаган, туьз аьдем. Мен яс, кыскаяклы яс кыз болып ол аьелге келгенде, атын айта алмай кыйланатаган эм. Кайнагамыз деп айтпага уялатаган эм. Ну, бир кесек заман кеткеннен сонъ, мен бек суьйип, ога кайнагам деп айтатаган эм. Уьйрендим кайнагам деп айтып. Аьелдинъ уьйкени болганнан сонъ, ол бизге, келинлерге, олар аьелде ети яс болганлар. Меним косагым экинши болган. Дуныядан косагым кешкеннен сонъ, каплестен кеткеннен сонъ, ол мага уьйкен тирев болды. Мени доьрт баламан калганда, ол мени бек коьрди, ярдам этти. Балаларды тувра йолга салмага, тувра йолды коьрсетти. Туьрли-туьрли окув отанларын кутылмага да ярдам этти аьвлетлеримге. Не зат айтайым? Кайнагам аьдетти, йолды суьйген аьдем эди. Ногай тилин, оьзи кесписи бойынша уьйкен аьлим болганнан себеп, фольклорды аьруьв билетаган эди. Буьгуьнги куьнлерде онынъ акында бизим аьлимлер де коьп айтаяк болар. Ама мен онынъ ол ягыннан айтпай, аьдемшилик ягыннан айткым келеди буьгуьн. Ол дуныядан кешкенде биз бек туьнъилдик. Ол бек сабыр, бек яшавды суьйген аьдем эди. Мен оны бек коьп яшаяк деп коьретаган эдим. Неге десенъ, онынъ карт атасы 90 йыл яшаган. Мен амандала неткен экенмен, 76 ясында ол бу дуныядан кешти. Кай ерде болса да, ким мен айкасса да, Рамазан агамыз аьдемлердинъ юрегине етип билген насихатшы болган. Ол ясуьйкенге сый берип, ясы кишкейге йол ашып, эш биревден йылувын да, билимин де аямаган. Танысканым уже бир 10 йыл артты. Ол бизим районнынъ ийги аьдемлер, сыйлы аьдемлердинъ акыннан китап шыгараяк болган эди, бир-эки материал керек эди онына. И сол материал алып барганым институтына. Сол заманда биринши кайтам коьрдим. Сразу, зат айтайым, бир нурлы, таза, ярасык ери алдыма шыкты. И мен тукымды сорады. Мен тукымды билген заманда, мен тукымнан уьйкен зат, историяды айтып, оьзининъ кабинетине киргизтип, оьзи китап язган Язган китабын. Язган китабын подписать этип, мага соны берип, соны этип йиберди мени. И соннан сонъ, онынъ уьшин коьп заман катнасканмыз. Бек танъ аьдем, бек сыйлы аьдем, ногайлардынъ бек айттырган аьдем деп санайман соны. Рая Бойко-Керейтова бизим республикада белгили эм сыйлы аьдем. Ол Рамазаннынъ аьели мен, онынъ атасы ман, анасы ман ювык болган. Сонынъ уьшин буьгуьн ол Рамазан Керейтовтынъ яшав йолын аьр яктан да тешкерип, ол бизим халктынъ бактысында кайдай аьдем болганы акында айтады. Мен кишкей бала болып, Рамазаннынъ атасынынъ атасы Алымказы бизге келетаган эди. Меним атамнынъ атасы эрте оьлген. Сонынъ уьшин биз де Керейтлер болып, оны, Алымказыды бек уважать этетаган эдик. Но мен зат запомнить эткеним, эне со карт уьйлеринде онынъ айткан соьзи барды да, закон эди. Вот олар со кишкейлей уьйренгенлер, вот воспитывать, уьйкен аьдемнинъ соьзи закон деп. Уважение, ол именно мусылманнынъ неси болмага керек, сондай табияты болмага керек. И соьйтип ол всю савлай оьзининъ яшавын суьйтип яшаган. Мине, уьйкенлерге уважение болсын деп. Эне со, мине, эсимде калган, даже мине олардынъ Феликслер бизге келсе, артыннан Азамат, кимнинъ, Рамазаннынъ атасы келетаган эди, Кусый. Кетпейтаган эдилер. Алымказы келсе, уьндемей, коьтерип бир соьз айтпай кететаган эдилер. Сразу уьйге бараякпыз деп. Деп олар уьйкен, вот уьйкен аьдемге суьйтип олар кишкейлей уьйренгенлер. И Рамазан, мине, ол сразу школды кутылганлай, прямо ногайдынъ историясын изучать этип барды да, ногайдынъ этнографиясын изучать этип баслады. Мен ещё деп коьп затты анъламайтаган эдим. Мен даже 18 ясымда заманда, мине, мен билемен, Ленинградта анъламай турганман коьп затты, мынанынъ айтатаган затларын. Ну, уже бираз эсли болган заманда анълап басладым. Уважать этетаган эдим Рамазанды. Мине, соьлеге дери бир зат этпей калган боларман Рамазанга деп бираз нетемен. Бир шей, может быть, керек болар эди ога, бир шей эткен йок боларман деп кыйланып тураман. Всё-таки ол коьп зат эткен, ол солай ногай халкка коьп зат эткен. Биз стараться эткен уьшин коьтересте аьдемлер яшайдылар, бир шейге стараться этедилер, анавын этейим, мынавын. А Рамазан халкка деп стараться эткен. Оны мытып болаяк тувыл, мытпага керек тувыл. Рамазаннынъ эткен куллыгын куры биз билмеймиз. Рамазаннынъ эткен куллыгын солай дуныя биледи. Онынъ болган кыралларында, 10 кыралдан артык кыралда болган, ол коьтере ерде де форумларда участвовать этип, именно ногайларды коьтерип турган. Германияда болган. Мен уже айтпайман Москвады, Ленинградты, Дагестанда, Махачкалада ол неоднократно болган. Ол Польшада, а Украинада ол Львовта, мына не ерлерде, Киевте, Львовта, тагы да коьп ерлерде болган ол Украинада. Украинада да коьп ногай ерлерди де тавып, ол ерде де коьп затты, ах, онынъ энди бираз яшаган болса экен, энди бир 100 йыл яшаган болса, не аьруьв болаяк эди, ол коьп зат язаяк эди ногайлардынъ акында. Ол айтатаган эди, мине мынав деп. Меним анам ман атамга ол келетаган эди, неге десенъ, со историядан анавын сорамага, анавын сорамага, со керейтлердинъ акында, найманлардынъ акында, тукым, ол ногайлардынъ савлай тукымлардынъ акында савлай язган. Бирев де язган йок ондай затты. Ога кайгадыр излемеге керек эди. Ол каждый тукымды, билген тукымды тавып, онага кайдан шыкканын, ол тукымды ким экенин, несин язбага. Онынъ эткен куллыгын коьтере невозможно переоценить. Бек, бек коьп куллык эткен. И ондай аьдемди мытып болаяк тувыл. Оны мытпага керек тувыл. Ондай аьдемди именно школьный программага киргизтпеге керек. Соны мине ойланып карасам, коьтере заманда да ойланаман. Бизде мине школда балалар окыйдылар Фазиль Абдулжалиловты, я, Суюн Капаевти окыйдылар. Вот Рамазан Керейтовты да киргизтпеге керек обязательно школьный программага. Бек коьп зат эткен ол ногайлардынъ историясына. Ну, оьзининъ де, ол сав заманда да уже доктор наук болган, профессор болган, Тюркская академия болган. Бек коьтергенлер сав заманда да. Сав болсын, оьзининъ басы ман, оьзининъ акылы ман со кадыр затты коьрген ол. Сол мытылмагай эди мына дуныяда. Сонынъ уьшин бек тилегим бар. Ногайский районнынъ главасына, Мурат Хапиштовка, Мурат Азаматович, кияним, соны мутпанъыз да, сонынъ акы ман Ногайский районда парк бар, мине, центрде, Эркен шахарда, сонынъ атын берип болаяк тувылмы. Яде дом культуры бар центрде, именем Рамазана Керейтова деп. Ол бек аьруьв зат этегенинъиз, сондай затты этсенъиз. Ансонъ ногайлардынъ соьйлеген заманда уьйкени федеральный, мине, по России Казаков Валерий Сепербиевич. Вот Валерий Сепербиевичке де обращаться этемен. Мутпанъыз атын Керейтов Рамазаннынъ. Кияним, мутпанъыз. Ондай аьдем 100 йылда бир кайта тувады. Ондай бек аз аьдемлер. Рамазаннынъ пьесалары бар, драматургия язган ол, бек коьп язган. Соны сиз нетсенъиз экен, театрга коьширип, театрда коьргизсенъиз экен. Куры ногайлар караяк тувыл, савлай миллетлер де караяк. Оннан сонъ, мине, Рамазанды яшаган яшавында почётный гражданин Канглы этип эткенлер. Оны сиз коьрген болсанъыз экен, о аьдемлердинъ коьзяслары шыбырып, кайтип оны уважать эткенлери Рамазандынъ. Зат уьшин эткенлерди, онынъ книгасы уьшин. Онынъ язган книгасы Канглыдынъ акында. Оны, билмеймен, историческая, вот просто золото историческое. Не десенъ, онда ол доказать эткен исторически каждый буква ман, что Канглы 160 йыл тувыл, 530 йыл тому назад болган уже Канглы. И кумский ногайлар, река Кума, энди сондагы ногайлар кумский ногайлар деп айтылганлар. Олар 530 йыл тому назад ногайцы пахали пашню. Энди соны, ондай затты раскопать эткен аьдемге оны мутылмага керек тувыл. Сав болсын, Рамазан. Мен прямо бек гордиться этемен, мен де Керейтов болып тувганымга. Мутылмага керек тувыл, соны бир тилегим бар эди. Шапкан аттынъ туягынынъ астында тувган элдинъ топырагы ятады. Кан сорпалы юрегимнинъ басында сенинъ соьзинъ ал теректей атады. Ай-ай, атам, сеннен калган элимди ай астында кайдай эрлер коьтерер? Ай-ай, атам, сеннен калган халкымга айкас мутып кайсы янлар дем берер? Ай-ай, атам, сеннен калган халкымга айкас мутып кайсы янлар дем берер? Ай-ай, атам, сеннен калган дуныя актарылып йорыгы ман барады. Ай-ай, атам, сеннен калган ногайым кайсылардынъ колларында калады? Ай-ай, атам, сеннен калган элимди ай астында кайдай эрлер коьтерер? Ай-ай, атам, сеннен калган халкымга айкас мутып кайсы янлар дем берер? Ай-ай, атам, сеннен калган халкымга айкас мутып кайсы янлар дем берер? Ай-ай, атам, сеннен калган элимди ай астында кайдай эрлер коьтерер? Ай-ай, атам, сеннен калган халкымга айкас мутып кайсы янлар дем берер? Ай-ай, атам, сеннен калган халкымга айкас мутып кайсы янлар дем берер?